So we dey see small small boys dem dey make am, dey drive jeep, dey drive Range Rover, dey drive the old boy. So now me and you, we come sit down, we come say, oh boy. People go come carry you for here. You never. Mo just dey. Na me you wan try, abi you? We come go meet one babalawo. Babalawo come tell us. Una go meet babalawo? Yes o. We come meet am. He come tell us say we go use our popsy. Una go use una papa. Take do the Say do the money ritual. Money ritual. So the babalawo come give us only 6 months. Yes. So me now, after that 6 months, I come get small, you know, guy man waka now. Yes, I get small waka for Lagos. Yes. I say, man, just rush go come. As I rush go come, imagine this my small junior brother now. He take am say na him too smart, na him too wise. Now don rush, don go use popsy. As I come, popsy don fall. All right, ladies and gentlemen, it's your boy Officer Black. Thanks, guys, for always watching my videos. You guys are doing great. My people, don fall out again, and na serious matter carry us come outside. And this na business related issue. This guy here come complain something very important. I go like make una listen to am, and as usual, drop una honest opinion. Wetin una think on the comment section. So quick on my guy. Eh? Go let me tell my people that thing wey carry you come. Well, see, one, me and my junior brother, we get small business alignment. Yes. So as I come, he no wan gree give me my share. Yeah. He no wan gree give my share. Your blood brother? Yes, so Same mama, same papa. The same mama, the same papa. So he no wan gree give my share. So I make I run come meet you so that. You don go confront am, he dey avoid you or how? He dey avoid me. No wan gree pick my call. I dey call am, he no wan gree pick my call sef. I no just know wetin dey worry am sef. And you no know him whereabouts. I no know wetin dey worry am sef. So na make I run to come meet you so that make just settle this issue. Make you know whether how e go be. Na make I dey come meet you. Na if I do normal business transaction, this one na family matter, because family issue that I wish na stranger now, e for dey easy for me to attend to. This one wey na blood brother. Na normal business issue, but himself him dey aware. Him dey aware of the business. Business, yes. Na him wan come double cross you. He wan come double cross me. He wan come sideline me like say me I no know wetin I dey do. All those kind things dem, small boy. Wey be say I carry 7 years senior. Senior, na dey carry dey use you dey shine like this. I dey tell you. Na make I say make I come let you know whether you go fit help me out for this issue. Na wow. Gone are those days wey younger ones dey get respect for their senior ones o. Now these days, junior brother sef fit clear your doubt sef. This generation wey we dey today, nobody wan gree for anybody. Na be the problem. I dey tell you. But How can your junior brother now dey follow you dey argue business? First of all, no be you suppose even dey the sharing affair. No be you suppose dey share the business. Na me suppose share, but I no dey town. Okay, you no dey around before him come, don go do am. Don go do the business. Don go do the business. Na to give me my share na problem. Ha. Na him be the matter o. No wahala. Since you say you dey try call am, you no dey. He no dey pick my call. I go find way say drag am come. Okay, no wahala. You get him number, abi? Yes, I get him number. You give me number, I go call am, make I know wetin really dey happen. Because how you go do if na outsider you dey do this thing to, I go say okay, na outsider. Maybe na you dey wan run fast one. No be your blood wey dey inside house. I no know the way people dey behave these days. People, I don hear the problem wey carry am come outside o. That's why to do business with family members dey always dey tire person. Sometimes it's better you do business with stranger. Your peace go dey well. Yeah. But anything wey make you don involve family, my brother, my brother, my family, na so e go always be. That business can never go well because they go always do am like say na family related business. But business na business. If person do business with you, you get percentage, share am, give am equally. No reason am because na brother or no be brother. And in this case, na him younger brother na dey do am this thing. If na him, na everybody go talk say junior brother dey oppress junior one. Junior one. Na your younger one dey oppress you. Oppress senior one. Like say I be John B or I no know wetin I dey do. No wahala, guys. Now you just give me number, eh? Yeah, I go call am. So guys, just keep watching to know what's coming next. Na your brother dey come so. Yes, na him o. Yeah, na burger na. Your brother dey come so. Na burger. He don tall well well. Yeah, bros. Na me be call you before. Na you dey come. How you dey now? How your side? Good afternoon. I say Na way. Brother man. Wetin you come dey do here now? Na because of you I come here o. Because of me? Yes o. I hope nothing You know this guy? Nothing happen. But something still happen. Okay, thank God say at least you don confirm am say na your brother. Come this side. No, to go fit stand here now. Na no be serious matter like that, sha. E get wetin him come complain. You understand? Say una do one or two transaction. Say una do one or two business. Transaction. Say una do business. Say you dey sideline am for the business. Make your man tell am na, make e no be like say. Wait, wait, wait. Which kind, how you come dey carry? Which kind talk wey you dey carry my name dey talk? Wait, wait, wait. Eh? The business wey we do, me and you don agree something. We don align something. Say na like this e go go. Which thing? Me, I go come now. Popsy don late. Wait, wait, wait first, wait first, wait. So as I tell already, so just give me my own share. Wait first, wait first, wait first. As I come from, just give me my own share. Wait first, see, senior man. Na me I know. You see this boy, eh? This boy, he no know. So you dey call me boy? You see this boy, eh? Because you don tall anyhow, anyhow. No be your elder brother. See, you go give me my share today. You go give my share. If not, one person go die. Abeg, wait. One person. See, you never know wetin dey sup. Wait. Today, today. Ah, you go give me my share. You wan carry, see, you wan carry go sleep for somewhere. See, if na me, eh? Na even call police here, dem come carry you for here. See, I swear. See. Ah, you no fit. You no fit. No fit. Na me. See, because you don talk. You don. You. See, wait, wait, wait. Mona, calm down. You never reach like that now. Mona, calm down. You never reach like that. See, but you never reach like that. Wetin dey sup? Don't give my own share. Oya, wait, bros, wait, calm down. Don't give my own share. Which share you talk about here so? Which share? Bros, come, we never finish. You dey carry me dey play, abi? Sure, bro. See, because you don tall anyhow. No worry, no worry. No be your share you dey find. I go give your share. Your share go come out. Just chill. See, bros, bros. Just chill. Your share go come out. See, bros. Men just give my own part. He go give you. No worry, no worry, no worry. He go give you. He go give you. Just calm. No wahala. Bro. See, you wan try me? Na me call you. See, na me call you. You wan try me? Na me call you. You wan try me? Come, na me call you. See, na me. Na me call you. Calm down, calm down. Na me call you, bro. You. Calm down now. Relax. You go chill. You understand? You say una do business. Which kind? Give am percentage now. Wait, he don tell you the business. He don tell you business. Me and him, which business wey me and him get? He don tell you. See, eh? Bros, listen o. Listen, man, just explain well. Wait first, wait, wait. Wait, wait, wait first, wait. Okay. Wait, make me, eh? Since he say na wetin he want, make e spread, e go spread, and nothing go happen. Okay. See, I no send one person. He must give me my own share. I no dey see one person, and he must give me my own share. I swear to God, my boss. My own small. If I give you 5 naira sef, eh, ma die. See, see, problem, wahala. If I give you 20 naira sef, ma bend you. Wahala. Why? Which kind of business? Why you no wan give am share for the business? Wait, allow me see. Allow me, make I explain. This man, me and him, I don turn man. Eh? Last year, October ending. Yes. Me and him, we sit down. We just dey talk about people wey dey use their father, their mother dey do ritual. So now, you see this my idiot elder brother. You are very stupid. This fool. This good for nothing elder brother wey no get work sef. Wey be say no even know where him stand. Okay, after we don align finish. See, you no know say you be useless elder brother. Because I go Lagos, you go do one or two come. You no know say na you don go use. Na you, see, na you make me dey explain, explain. Wetin dey use? See, na you dey make me. Eh? Wait, get wetin una dey wan talk, una never talk since. Wetin dey happen here? Na you dey make me dey regret. See, na you dey make me face everything wey I dey face now like this. Oga, which business una do? Wetin una dey talk? See, wait first, wait. Wetin dey tell me wait? Why you dey, oga, talk? Why you dey tell me wait? See, bro, why you tell me wait? Wait, mama talk. Why you tell me wait? Talk. Wait, mama talk. See, if one blow wey blow. See, bro. One boss me boss, abi? Yes, bro. All die na die. Me and this my junior brother, we sit down, we align issue based on the poverty life. No money, everybody stranded, everything. So we dey see small small boys dem dey make am, dey drive jeep, dey drive Range Rover, dey drive the old boy. Now me and you, we come sit down, we come say, oh, Bob. People go come carry you for here. You never. Mo just dey. Na me you wan try, abi you? We come go meet one babalawo. Babalawo come tell us. Una go meet babalawo? Yes o. We come meet am. He come tell us say we go use our popsy. Na we use na papa. Take do the. Say do the money ritual. Money ritual. So the babalawo come give us only 6 months. Yes. So me now, after that 6 months, I come get small, you know, guy man waka now. I get small waka for Lagos. Yes. I say, man, just rush go come. As I rush go come, imagine this my small junior brother now. He take am say na him too smart, na him too wise. Now don rush, don go use popsy. As I come, popsy don fall. You don go use puppies do the money already. I dey tell you. But see, man, tell you. And I come tell am say he must give me my own share because na wetin me and him align. Oh, na him be the problem o. Na wetin you and I agree on. Yes o. So na two go use na papa do money. Yes o. He go first use am. Use am say he dey form smart. Laka laka laka, Jesus is Lord. So he must give my own share. Wey give your share? Na be the problem wey dey ground. Yes o. Ma tell you. Na be the problem o. I see. Bros, wait. See, una, we say we talk na true. Na agree say na we use na papa do money. Na confirm true. But why I no wan gree give my share? You, eh? You no get sense. He must give me my share. You no wise. He must give. You take am say he fit fool me. He fit fool me. Primary school sef, you no go. See, me and you, we go. See, you. You wan ma arrest you, abi? See, I go. See, see, Mona. You wan ma arrest you, abi? I go burst your head o. You follow. You be there. Wait. See, you wan try me, abi? Eh? You know wetin I face? Wey dey, eh? Wetin face? I no go fit face. You know wetin I face? Wetin face? I no go fit face. You know water wey dem give me drink? You go fit drink am? Eh? Who's kind water? Who's kind water? You know wetin I do before I get this money, eh? Oh, na who's kind water? You know wetin I do before I get this money, eh? You dey come challenge me, you dey come shout my share. Give me my own share. Eh? You wan go sleep for where? See, if you say you wan go sleep for where, see. Wait, which sleep for where? Which share you dey talk about? If I give you share, ma share. You follow me go. Share of your papa. You dey craze. Yes. Eh? The share of the money wey dem say use your papa do for ritual. Yes o. Na you want. Yes. Because na agreement o, just agree. Which share be that? Eh? Na agreement. You follow me go there. You know. Yes. You know where the bush road dey? Eh? Na you follow me go do am. When you come, see, that one nothing concern me o. Why you no wait until I come? Why you no wait until I come? See, na because of you na make I tell you. Yes, no wahala. Just dey. See, na because me. After now I go comot for here. No wahala. Just chill, just chill. Me, I no dey chill. No, just wait first. You don, na you even make this idiot. No, no worry. Dey come embarrass me for here. No, no be by embarrassment. Overseas man tell me, he must give me my own. One thing. I no wan hear to know. Just wait, just 5 naira, man, die. He go give my guy, come, make me and you see. He go give you. He go give you share. You. See, eh? Hold it down. Come now, come. Hold it down. Come back. Leave am, leave am. You never even know me. Hold it down. My guy. You get. Na you wise. You get wetin I wan tell you. I no wan make you hear. Na you like money. Like this, eh? I no like money. Make we arrest am. Hmm? Make we call police wey go arrest am. Yeah. So that this harassment wey they wan give you so, go end once and for all. Shey you understand? So just chill. Like this now, I get some kind of police contact wey I go pull now. They go pick am 2 seconds. Abi? Because this na rubbish. You understand? Normally, so just chill, eh? Normally na, oh, but this one na, see. See, next time, if you try this thing wey you try again, you go sleep for far place, I swear. Abi? No, just chill. Just make I follow am talk. If you no gree this time around, we know wetin to do. Just wait that they come. See this your brother, eh? Eh? Wetin go solve here now? Say we go call police. You understand? We go call police, we go come pick am for here now, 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 now. You understand? That money go come outside. Yes, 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 yes. Na wetin we go do now? No wahala. Never even know. As I don like this, we go just dey wait for. We go just dey wait for like few seconds. Me, I dey, me, I, you know. Oh, wait, you wan carry me play o? No need, no, I don put some calls. You no know wetin, you no know wetin I go, you no know wetin I go face o you. Wetin you go face, I no go fit face. You no know wetin I go face o. Oga, make una no worry. You wey no get future. When the boys dey come, when the police dey come, una go explain all this. If na police sef go, we must go. If I bring out 10,000 naira for here now, you go fit count am as e dey like this. Na you know money. Na you know money. No worry, when the police dey come here now, una go explain this thing. No, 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 just chill. Na just chill. Police dey come. Oh, but now, see me, I get wetin I dey do like this. So now. You no get wetin. No, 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 I understand. You go wait. I get wetin, no, I get, me, I wan comot like. No, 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 I understand. I know. You must wait. Yeah, somebody. I know. Like this, na somebody don call me. Okay, don't forget wetin I tell you. Don't forget I tell you. Make just calm down. They go come here now. Na because of you I dey here. Yeah, just dey. They dey come. No worry. If not, yeah. Yes. I for no even dey 5 minutes to even just listen to this embarrassment. I know. Oga Boga, Oga Boga Boga. See, I don call them already. If you try me, I go arrest you. I dey tell you, and you go go sleep for where you no even expect. I swear. Yes, na. Na today we dey hear that one. Everybody go sleep for somewhere today. Last last, see, last last, oba na serve I go serve e dey. I no dey see anything. You go serve, you go yan well well. I get, see, e dey, I get money. See, no, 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 sef, I can, if dem just say yes, I will bribe them. No, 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 nothing. No wahala. Wetin you dey tell me? They dey come, they reach here now. I don. But I get money pass you, you no dey come shout. I don send a message. You dey here. Nobody will leave here. Nobody will leave this place. Don't worry. If you try me, I no go even follow you go blow sef. I will use my money follow you. No worry. My people, we will stay here till the police people come. Make dem just dey there, dey mumu themselves. No worry. Make the police come. For your mind now. Before we go know. For your mind now, see, Oba, you go. Wan try me. You dey feel say you get mind, abi? Your mind wey you get, I'll tell you say. Wan try me. Oba, I get money to take mellow your mind. You dey here. I don call them. I don call them. I don call them. They dey come. They dey very close. Dem tey o, dem tey o. They dey very close. Oh, they also reach here. Na craze dey craze. If I give you 5 naira, ma die.